This is Pibun is a cutest vampire in the world. Welcome back to Sabai Chill BL. Today we talk to Boone and Prem, and we're super excited to dive in deep about Revamp the series. And if you've watched any of our previous interviews, you know that we asked the actors a bit more about their craft of acting, and we want to know more about Thai culture. Welcome to Sabai Sabai Chill Chill BL, where we sit down with Thai actors, actresses, and the creators of our favorite series. Let's dive in to uncover the culture that brings them to life. So now, before we officially start with all the questions, we would like to ask you to introduce yourselves. However, there's a little fun twist to it. You also have to state a fun fact about the other. Hi, my name is Prem, and this is Pibun is a cutest vampire in the world. สวัสดีครับผมบุญนะครับผมก็รับบทเป็นรามินนะครับผมและข้างๆผมก็คืออ่าเจ้าของร้านขายของเก่าที่ซึนที่สุดครับ Very good. Thank you so much. Well, that was already a very good start. Now we want to talk more about Revamp the series. So we would like to ask you to introduce the series in one sentence. However, each of you is only allowed to say one word at a time. แวมไพร์อะไรก็ได้ หล่อ โอเค ได้ไหมฮะน่าเป็นแบบประโยคยาว ได้ค่ะ แวมไพร์หล่อ แล้วก็คำต่อไป ชอบ กินซาลาเปาเนี่ย Very good. Very good, very good. Love that sentence. ชอบมากนะคะ Thank you so much. ขอบคุณมากนะคะ Okay, so well, now you've introduced your series, and now it's time to play a little fun game. So here at Sabai Chill BL, we have a little tradition where Malena and I, we will say one sentence in Thai from the series, and you have to guess who said the sentence and in which episode the sentence was said. โอเค โอเค Okay, ready? Yeah. พร้อมไหมคะ Okay. Okay, bear with me. It's a very long sentence. Okay, wait. Okay. ไม่อาโคถ้าคุณจะทำอะไรผมจริงๆนะคุณขอของไม่ทำบะหมี่คุณสำเร็จให้ผมกินหรอก ปั้นอยู่รามินอ่ะ อีกทีได้ไหมขอ one more time can you One more repeat time. Oh my God. Okay. Wait, give me 1 second. I can do this. ไม่อาโคถ้าคุณจะทำอะไรผมจริงๆนะคุณขอของไม่ทำบะหมี่คุณสำเร็จให้ผมกินหรอก Oh, I know this sentence from Pan, right? From Pan. And what if he? Yeah. Hmm? Which episode? Okay, so five. 4. Five is four. Yes. Boom. No, I have to applaud you. You understood my Thai. Thank you. Now it's Okay. Malina's turn. Now I will try my best in Thai, Okay. and I will say my sentence, which is แล้วถ้าฉันทำแบบนางบังนายจะยอมใจอ่อนให้ฉันนอนเตียงได้ไหม มีwhich episode น่าจะยอมให้ฉันนอนเตียงด้วยไหม First EP, right? Yes, very good. That's correct.
Yes, thank you so much. Thank you so much for playing this game with us. And now that we did a little icebreaker session, we would like to ask some questions about the series. And we know that you have been very involved in bringing the series to life. So we were wondering if you can tell us a bit more about the process and how the experience has been for you. ผมแบ่งเป็น2พาร์ตแล้วกันครับผมก็คือพาร์ตแรกเป็นเรื่องของนักแสดงใช่ไหมครับก็คือสำหรับผมคือการแสดงของเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะแฟนตาซีมากคือเราต้องเล่นกับจินตนาการค่อนข้างเยอะก็เป็นอะไรที่แบบสนุกแล้วก็แบบได้ลองอะไรใหม่ๆมากครับส่วนในเรื่องของหลังกล้องในเรื่องของบทหรือเรื่องของการถ่ายทำเนี่ยคือด้วย setting ของซีรีส์เรื่องนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะแบบแฟนตาซีอะเนาะมันต้องไปถ่ายโลที่มันไกลๆลำบากสวยๆอะไรยังไงค่อนข้างเยอะก็รู้สึกว่าแบบค่อนข้างที่จะสนุกแล้วพอภาพออกมามันก็สวยมากจริง Yeah, it is a very unique story. We have been waiting for it for so long, so we are very excited that we can watch it now. But how about Bun? ของบุญเหรอครับบุญด้วยความที่บุญอะเรียนมาในด้านนี้อยู่แล้วบุญเรียนนิเทศศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตอนเรียนก็ได้มีโอกาสแบบทำหนังสั้นแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบอยู่แล้วเราเลยอยากลองเป็นผู้กำกับดูอะไรอย่างเงี้ยหลายๆซีนที่ออกมาคือเราพยายามคุยกับพี่นิวที่เป็นผู้กำกับว่าแบบเราอยากได้ซีนแบบนี้นะอยากได้มุมกล้องประมาณเนี้ยพอได้ลองทำมันแบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าชอบแบบทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเลย ใช่ผมก็ได้ได้ลองทำอะไรที่แบบอะไรใหม่ๆที่เราไม่รู้ว่าเราทำได้ด้วยใช่ครับ Mm. So you learned about the filmmaking as well. That's so interesting. Thank you for sharing that. Yeah, that sounds really, really interesting. Well, talking a bit more about world building and vampires in Revamp the series. So, as many of you, like our audiences, know, there are different types of vampires. So, we have Nosferatu, we have also the dazzling Edward Cullen from Twilight. Now, Ramin is like a coin with two sides. Like, you have the very strong leader and the very soft side when he's with Pan. So, Boon, for you, the question is, how did you decide what kind of vampire ramen should be? จริงๆอะตอนที่เราคิดเรื่องนี้ขึ้นมาครับผมเรื่องวันRevamp เนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากให้คนดูหรือแฟนคลับของเราเห็นในมุมมองที่แบบแวมไพร์ที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนก็คือเราจะมีใส่ความคอมเมดีเข้าไปความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยากให้เขาดูแบบดูเท่ดูเคร่งขรึมตลอดเวลาเรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันจะแบบเป็นในแบบ monotone เกินอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้เฮ้ยพอเครียดแล้วมันมีซีนหวานๆเข้ามาเพื่อเป็นการ heal ใจคนดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยใส่คาแรกเตอร์ของรามินไปแบบตอนอยู่ต่อหน้าบริวารของเขาก็อยากให้เขาดูแบบมี power นิดหนึ่งใช่ว่าแบบสามารถสั่งลูกน้องได้แต่พออยู่กับคนที่เขารักแบบอย่างปันเนี่ยก็อยากให้เขามีความน่ารักไปในตัวด้วยแบบเหมือนคู่รักที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันน่ะพออยู่ข้างนอกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พออยู่บ้านด้วยกันเนี่ยเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งมันจะมีความน่ารักไปในตัว Yeah, definitely. I have to say, I think it's very refreshing to have a character like this, like a vampire like this, because it's either or. Either they are very like serious and monotone, or they're like super funny. So having like both in Ramin, I loved it very much. Chopmar. Yeah, I really liked it. It's really funny. I have a soft spot for Ramin for sure. Yeah, and the puns, like the jokes, I was cry laughing because I found it so funny. Yeah, definitely a very good time watching the series. Okay, well, thank you so much for sharing this with us, Boon. Now, Prem, talking a bit about your character, Ban. As we know, hunters are very familiar, especially like in the vampire world. And you also said in your conversation with Satang that you felt under pressure playing a character that is kind of driving the plot. So we were wondering, how do you cope with that? And what was maybe your inspiration in Pan's character? สำหรับผมนะครับก็คือตัวปันเนี่ยผมแยกเป็น2แบบบุคลิกเลยแล้วกันไม่ใช่บุคลิกอะแยกเป็น2แบบเขาเรียกว่า2แบบเลยแล้วกันคือปันในพาร์ตของคนปกติก็คือคนขายของเก่าและปันในพาร์ตของเอ่อ Hunter ถูกไหมครับ
ก็คืออย่างแรกที่ผมดีไซน์ตัวละครนี้ออกมาคือผมอยากให้ตัวละครนี้ดูลึกลับดูพูดน้อยดูแบบแสดงอารมณ์น้อยมากๆจะทำให้คนดูรู้สึกว่าตัวละครนี้ดูแล้วมันมีอะไรอยู่ข้างในลึกๆครับผมส่วนในเรื่องของพาร์ทที่ปันเป็นฮันเตอร์เนี่ยคือผมอะเขาเรียกว่าอะไรอยากให้แบบคนดูรู้สึกว่าตัวละครปันเป็นตัวละครที่แบบแบกอะไรไว้หลายๆอย่างอะทั้งเรื่องชีวิตปัจจุบันทั้งเรื่องการเป็นฮันเตอร์ที่แบบ คือปันเนี่ยเป็นฮันเตอร์ที่เก่งที่สุดในกลุ่มผมเลยรู้สึกว่าแบบต้องทำให้รู้สึกว่าปันเป็นคนที่แบบเก่งเก่งมากๆฮะใช่ Wow, that is super interesting. And I also think like it's interesting to see how Pan is maybe also a bit similar to Ramin, having those both sides. So being like the shop owner, like the normal human, very much to himself, but then also being like this very strong hunter who's like super skilled. I think you portrayed it really well. Like I really enjoyed it. And I can imagine that it must have been like difficult to get to that part to authentically portray himself. Good job. you so much And we would actually ask a bit more about the characters because in the special episode you were speaking about or mentioning that for the character you kind of changed the way you were speaking and like more in a slower tone or stress your voice in a specific way. So we were wondering how you prepared for this and what might have also been challenging for you. ด้วยคาแรคเตอร์ปันที่มันโตขึ้นใช่ไหมฮะการพูดหรือการอะไรเนี่ยผมต้องทำให้คนดูรู้สึกว่าพอเห็นปันเนี่ยเวลาจะพูดอะไรสักอย่างมันจะดูแบบมีอะไรสักอย่างข้างในตลอดเวลาแล้วเวลาแสดงอารมณ์เนี่ยสมมุติว่าโกรธโมโหเนี่ยจะไม่ได้แสดงออกมาตรงๆจะแสดงผ่านผ่านทางสายตาเสียส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนไม่โชว์ความรู้สึกครับผมก็เลยทำให้รู้สึกว่าถ้าสมมุติเราดีไซน์เสียงพูดให้มันเป็นโมโนโทนมากๆเสียงแบบ นุ่มๆลึกๆมากๆเนี่ยจะทำให้คนดูรู้สึกแบบว่าแบบนั้นไปด้วยได้ครับในเรื่องของการโพรเจกต์เสียงตัวละคร Oh yeah, that is true now that I think back to like especially the first couple of episodes where you don't really know what is happening. Like it's very kind of behind a wall and it's difficult to read the character. Yeah, interesting. We wanted to ask Bun as well about Ramin a bit more about the way you speak. Because we have noticed that in the first couple of episodes, because Ramin was under a curse and kind of asleep for 100 years, like his way of speaking is, of course, like a bit like old fashioned, maybe. And we were wondering if it was difficult because you don't film in like the episode 1, 2, 3, right? You film in discontinuous order. If it was difficult or if it was challenging or how it might have been challenging for you to be continuous in the way that you're speaking. จริงๆแล้วอะมันถ้าพูดมันไม่ได้เปลี่ยนดีครับมันจะแค่เปลี่ยนคำเฉยเช่นอย่างข้าก็เปลี่ยนเป็นฉันเจ้าก็เปลี่ยนเป็นแบบเป็นนายอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เปลี่ยนเยอะผมจะที่ยากจริงๆอะมันคือ2พาร์ตระหว่างพูดกับบริวารของเรากับทีมของเราอะไรอย่างเงี้ยกับที่พูดกับเปรมจะต่างกัน อย่างยกตัวอย่างเช่นแบบพูดกับ KR KR คือเป็นลูกน้องของคุณเนี่ยเป็นบริวารของคุณเนี่ยก็แบบ KR ฉันสั่งแล้วไงว่าห้ามฆ่ามนุษย์แต่ถ้าเกิดพูดกับเปรมอย่างเงี้ย "Pam can I sleep on your bed tonight" อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบจะอ้อนๆนิดหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะแบบแตกต่างกันตรงนี้มากกว่าที่เหลือมันจะเปลี่ยนแค่บทนิดหนึ่ง Yeah, that is maybe something that we as international fans cannot really pick up that much because it gets kind of lost in translation with English subtitles. So that is very interesting to know and to learn more about. And also thank you for like showing us, like demonstrating the difference. So it makes more sense for us now. Well, as we talked about in the beginning, you've been part of this project for a very long time, like from the beginning. We were wondering,
what did you discover in the process about yourself as actors or as people during filming the series? ผมพบว่าการทำซีรีส์แวมไพร์หรือว่าซีรีส์แฟนตาซียากมาก ยากมากจริงๆครับในเรื่องของการถ่ายทำหรือเรื่องของการแสดงเนี่ยเพราะว่ามันมันแฟนตาซีมันเหนือจริงมากๆครับมันไม่ได้อยู่ในชีวิตปัจจุบันที่เราจะไปหา reference ได้ง่ายๆใช่ไหมครับเราก็ต้องเสพหาดูหนังดูอะไรที่มันเป็นแฟนตาซีผมว่าตรงนี้มันค่อนข้างยากและสอนให้เรารู้สึกว่าเราต้องค้นคว้าตลอดและศึกษาดู That is very good. Like the imagination part is probably super difficult, I can imagine, but you did very well. Boon, how about you? What did you learn about yourself as an actor? ค้นพบว่าจะไม่เล่นซีรีส์แฟนตาซีอีกแล้ว เพราะมันเหนื่อยมากแล้วเล่นก็คือแบบได้ค้นพบว่า เอ้ยได้ว่าซีรีส์แฟนตาซีเวลาตอนถ่ายมันเหนื่อยขนาดนี้ แล้วก็ค้นพบว่าเลือดที่ใช้ในซีนหวานมากครับ ใช่เพราะเอาจริงๆเราไม่ได้ลองชิมไม่เคยชิมเลือดที่เขาใช้แบบเป็นท็อปเราได้ลองเรื่องแรกนั่นแหละแล้วมันหวานแล้วก็ได้ค้นพบว่ามันสนุกในการออกกองแบบเราไม่ได้รู้สึกสนุกอย่างงี้มานานแล้วใช่ That's so good. I'm very glad that you had like fun on set, even though it was super tiring. I can only imagine how difficult it must be to imagine everything. It's also what you said, Prem, as well, like to imagine what is happening right now, that like the roses are looking good all of a sudden again and everything. So yeah, good job. Good job. Okay, then we are already coming towards the end of the interview. But we are very excited that you are coming back to Europe. You have been to Rome earlier this year and you're coming to Berlin in November. So that is very exciting. And we wanted to ask you if you want to share a little message with your European fans. อยากบอกแฟนๆว่าขอบคุณมากที่แบบดูซีรีส์ของเราเนาะ Revamp the Series ก็ขอบใจมากจริงๆเพราะว่าแบบเหมือนแบบเราอยู่ไกลกันมากแล้วพวกคุณยังรู้จักเราและได้ดูซีรีส์ของเราแล้วอยากว่าแบบเราจะมีสักวันหนึ่งที่เราจะไปหาพวกคุณที่นั่นหรือมีพรอเจกต์อะไรที่เราอยากจะทำพวกคุณที่นั่นก็ได้โปรดตั้งหน้าตั้งตารอพวกเราด้วยนะครับ ส่วนผล คือเราไม่เคยรู้หรอกว่าแฟนคลับเราในยุโรปเยอะหรือน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเรามีงานหรือมีการปั่นเทรนเกิดขึ้นน่ะเราก็จะเห็นแบบอ่ามีประโยคที่เป็นภาษาอังกฤษเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบบางที่ก็อยู่ในยุโรปอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีที่เราไม่ได้ตอบไปไม่ใช่เราไม่เห็นเราเห็นทุกประโยคที่ทุกคนพิมพ์มาหาเรา คือบางทีเราอาจจะพูดภาษาอังกฤษได้ไม่เก่งไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่เราอ่านแล้วเรารู้เรื่องถึงแม้ว่าบางคำศัพท์มันจะยากเกินเราก็พยายามที่จะแปลออกมาเพื่อแบบให้รู้ว่าเฮ้ยคุณพูดกับเราว่าอะไรแล้วจริงๆอะเราก็อยากตอบแต่แบบก็อย่างที่บอกไปเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นแต่เราเห็นทุกประโยคที่พวกคุณพิมพ์มาใช่ครับก็อยากจะให้รู้ว่า ถึงเราจะไม่เคยเจอกันมาก่อนเนาะแต่เรารู้ว่าพวกคุณอยู่ตรงนั้นแล้วก็รักเรามากซึ่งอยากให้รู้เหมือนกันว่าเราก็รักคุณเหมือนกันใช่ผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอกันเนาะใช่ครับผมก็เร็วๆนี้ที่เราจะได้ไปที่ใกล้ที่สุดก็คือเบอร์ลินใช่ครับผมก็หวังว่าจะเจอแฟนคลับที่เบอร์ลินทุกคนนะครับ If you would like, we will teach you some German, and we have 2 sentences, and you can say if you want to learn the one or the other or both. One would be "We love you," and the other could be "Thank you for your support." โอเค Okay, the first one, "We love you," is "Wir lieben euch." Wir lieben euch Euch. Euch. Wir lieben euch Yeah, right very good. Gang Marker. And the other one is a bit longer, so I will split it in like 2 parts. So the first one is "Thank you for," which is "Danke für."
Danke für Mhm. Eure Unterstützung. eure Unterstützung. It's a very Unterstützung. difficult word. What can you repeat Unter- one more time? Unterstützung. Unterstützung.อ๋อ โอเค Danke für eure Unterstützung Wow, Yes. เก่งมาก Well ขอบคุณ done. Wow. Prem, Work. you can also do it. You can also do it. Should I say Very it one more time? Yeah. Okay. 3, 2, 1. Danke für Danke eure. Danke für eure. Eure Eure Unterstützung. Unterstützung Yes. Hey, very That good. is a- Yes. It's a very hard word to pronounce, but you did so well. Good job, guys. Thank you. Very well. And You can yours use now- them when you meet your fans in Berlin. Yeah, I will remember this sentence. Now you are very well prepared. But this is all our questions. Thank you so much for taking the time to talk to us. Have the best time in Berlin and yes, have a great rest of your day. Thank you so much. ขอบคุณมากนะคะ Thank you so much. Yeah. Take care. Wir lieben euch Yes. Oh, thank Come you. Bye bye. Thoughts and feelings, leave them down below. Like, share, and subscribe for even more fun in the future.